Azul fell-awen s umata. Am akken i wen-d-nniɣ, ass-agi nerza-d ɣer Afrux Délice yellan deg Imceddalen, akka tettwalim l'oiseau bleu, wi t-ilan n Dunya Zad Idar. Azul fell-am a Dunya Zad. Tanemmirt ɣef tinnubga-agi a Dunya Zad. Bla mzeyya, merḥba yes-went à tout moment, ɛeslama-nkent s Afrux Délice. Afrux Délice-agi semmaɣ-t ɣef baba, fell-as yeɛfu Rebbi, akken i wen-d-nniɣ déjà. Tusam-d déjà ɣur-i, lɛeslama-nwen. Semmaɣ-t ɣef baba, fell-as yeɛfu Rebbi. D aya. Fell-as yeɛfu Rebbi. Tura ad uɣaleɣ ɣur-m a Dunya Zad. Rezqiya tella yid-neɣ daɣen, azul fell-am. Azul. Xalti Newwara atta yid-neɣ, azul fell-am. Azul fell-am, a xalti. Dunya Zad, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-m, am akken nettwali tiẓidanin-agi yack-itent, am akken neẓra Leqbayel, ɣas d lɛid ameqqran, ahat d lɛid n weksum, maca ttaɣen akka tiẓidanin, neɣ ala, Dunya Zad? Beṣṣeḥ, atan aql-aɣ am mi tura neqqim, ata di ṣṣbeḥ-agi, iḍelli nexdem les commandes, ass-agi atan ffɣent akk les commandes, mazal kra tmeddit s yir s leɛqel, ad leḥqen akk wid ara yawin. Lḥemdullah. Cwiṭ, cwiṭ. Ileḥḥu kan daya. Akken ça va, aql-i ɣir kem i bdiɣ d tajdiṭ, lḥemdullah ya Rebbi. Lḥemdullah, yerna am akken neẓra txeddmeḍ ula d les pizzas, txeddmeḍ a Dunya Zad? Xeddmeɣ les pizzas, xeddmeɣ les pizzas, warrac-agi nneɣ akk i tɣaṭ la cité, aql-i di zdaxel la cité. Presque arrac imecṭaḥ-agi akk ḥemmlen les pizzas, tilawin, lḥemdullah, toujours ttasent-d ar dagi. Ufant iman-nsent, amṭiq n tlawin. Ttasent-d, ttilint dagi, akken qqaren tilawin ḥemmlent wanda yesser akka lḥal. Akken i d amkan i deg llant tlawin. Ad ruḥent ad kecment la cité, kecment ad ttɣimint, settent, lḥemdullah ya Rebbi. Tanemmirt. Ad ken-weṣṣiɣ neɣ ad kent-weṣṣiɣ, imi tilawin ulac s waṭas deg wanda ara kksent lxiq. Ad kent-weṣṣiɣ s Afrux Délice, d adeg anda ttemlilint akka tlawin ɣer les pizzas, les jus, akka, Dunya Zad, d les jus n ẓrudya. Neḍsa-d ciṭuḥ, am akka, teẓram anda nedda ilaq ad neḍs ciṭuḥ, dɣa mi tella Dunya Zad daɣen yid-neɣ, d tacekkart n teḍsa-agi a Dunya Zad. Ad tt-id-idewwem Rebbi, ncallah ya Rebbi, ncallah. Rezqiya, d acu ara d-tiniḍ? Ssuq lxalat, tura lxalat. Rezqiya, d acu ara d-tiniḍ di tgaṭutin-agi neɣ tiẓidanin-agi n Dunya Zad? Anta d timxulaf, am ack-itent, am lal-itsent. Ack-itent, a tameqlawa, kullec yella. Cukkeɣ Dunya Zad tagi lɛali mliḥ, neɣ ala? Lɛali-tent akk. Lɛali-tent akk, iban. Wallah, lɛali-tent akk. Anta d tixrama? Ifassen-im. Di qeɛda Rebbi, ccɣel-agi. Ncallah ya Rebbi. Ncallah. Twali client, ad nili d abruɛ. Ncallah. Ad d-nessiwel ad d-asen. Ncallah. Ad nerbeḥ fell-am. Ncallah. Ncallah ya Rebbi, ncallah. Akka tettwalim daɣen ddikur-agi atan imaziɣen thegga-t-id Dunya Zad, d acu abendayer n xalti Newwara, wagi ilaq ad s-tecfum. Amek a xalti Newwara, iɛǧeb-am lḥal dagi? Iɛǧeb-iyi. Yelha. Yelha, ma sha Allah. Atan lqahwa l'étoile, lqahwa n tlawin, dagi pizzeria n tlawin, ça va, bdan tlawin. Déjà mi nekka ad nekcem, inek ɛemṛet lqahwa. Lqahwa n tlawin. Ɛadi bḥirtinna. Inek lqahwa. Lqahwa n tlawin. Tinna Nadia, presque akkagi tesɛa ikersiyen. Lgaṭu-agi ad nehḍer fell-as, attan tenna-d kulci. Lɛali-tt d lɛali-tt, tenna-d s yiman-is belli d lɛali-tt. Amek a Rezqiya, d tagi mi iɛeǧben? Tagi i d-ijebden. Ay, ɛreḍ-itt ziɣen ad nẓer srid ma yella telha, yak. Bismillah. Lɛali-tt. Tamxalift? Lɛali-tt, billah. Igerrez ihi. Igerrez. A Ɛmer, arwaḥ ziɣen ad tɛerḍeḍ ma telha. Ruḥ seg, ruḥ ɣur-m. Ɛreḍ ziɣ a Ɛmer. Amek? Telha, tgerrez? Terɛed. Ini-as tamxalift, ini-as tamxalift. Akka, nniɣ-d mazal yumayen i lɛid. Xalti Newwara, d acu ara tessirmeḍ akka i widak i ɣ-d-yettmuqulen? Akka d i ɣ-d-yettmuqulen, ssarameɣ-asen lɛid aseɛdi. Kul aseggas ad ten-id-yettaf bxir wa ɛla xir. Ad nesɛeddi akk akken ula d nekkni bxir wa ɛla xir. Ncallah iɣriben ad sɛeddin akken lɛali, ad d-asen ar tmurt ad ẓren. D aya. Tanemmirt. Rezqiya, d acu ara d-tiniḍ akka qrib d lɛid? Ad s-iniɣ akk lɛid aseɛdi, lɛid amerbuḥ, ad ken-id-yettaf yal aseggas. Iqriben, iɣriben, d aya d-neǧǧa. Tanemmirt. Dunya Zad. Tura, ad ṣaḥa lɛid-nwen akkit. Lɛid tamerbuḥt, ncallah. Wigad yellan di tmurt, wigad yellan di lɣerba, wigad yemmuten fell-asen yeɛfu Rebbi, ncallah, ad asen seg lǧennet akken ma llan. Ama d Mbarka, fell-as yeɛfu Rebbi. Ama d baba, fell-as yeɛfu Rebbi, ama wid yemmuten akkit. Ncallah ad yerfed fell-aneɣ Rebbi subḥanahu, ad yerfed fell-aneɣ di yal lehlak-agi ɣ-d-yefka akka. D ayagi. Tanemmirt. Ahat, xalti Newwara, ad ɣ-d-tawiḍ akka kra n tezlit. d-awiɣ yiwet kan, kan. Ḥuddu aḥunnu, tanemmirt. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi. Nerza-d ass-agi nniɣ-d ar Afrux Délice yellan deg Imceddalen, teldit Dunyazad Idar, umi nessaram afud igerrzen. Tanemmirt aṭas, aṭas, Dunyazad. Ibarek Rebbi, ncallah, umi d-ɛeddamt ar dagi, ata uxxam-nkent. D adeg n tukksa n lxiq wagi, Dunyazad. S wacu ttekksen dagi lxiq? S uɛebbuḍ? Tiẓidanin. Tiẓidanin. Tiẓidanin kan, d ay yellan di ddunit, ncallah, tiẓidanin kan. Ncallah. Ay, ayen n diri yekfa. Ncallah ya Rebbi. Akka, kul yiwen s wacu i yettekkes lxiq, wa s wallaɣ-is, s yedlisen, wa akka iḥemmel tiẓidanin, yettaf fell-asent, ittekkes lxiq. Am akka, nniɣ-d mkul yiwen anida yettaf iman-is. Tulawin, imi ulac aṭas n wadgen anda ttɣimint, ad kent-neṣḥeɣ s Afrux Délice ɣer Dunyazad Idar, d adeg n tlawin akka, d tiɣimit, ad tekksemt lxiq dagi, ulac wara ihedṛen, imi d tilawin i yettilin dagi. Ɣas ulamma kecmen-d yergazen, a Dunyazad, qeṭṭun kan ttruḥun, yak? Qeṭṭun, tuf, ttruḥun, ttruḥun, la pizza, les mamans-nni kan d-tewjed kan ad tt-awin, ad ruḥen. Tilawin ttɣimint dagi. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ gemmaḍ akkin, gemmaḍ akka, nessaram-awen lɛid ameggaz, ad yerḥem Rebbi widak yemmuten, ccfa d ddwa i widak yuḍnen, wiyaḍ nessaram-asen tazmert n tzemmurt, nessaram nniɣ-d lɛid ameggaz i myal yiwen, i myal yiwet. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur ɣ-ttɣellut ara tikki tafjant, tkumuntim, tezzuzrem-tt, i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.